Hey everyone, we're back with episode 8 of xoxo. I was putting this one off because I was supposed to be preparing for my honours presentation, but it's now like past 6 a.m. and I've stayed up and I haven't done anything. So I haven't done the videos and I haven't done my honours presentation, so I'm like, you know what, I'm just gonna record the video and then see what happens after that. Okay, so let's go into it. I know that this episode is a little bit sadder because of what I've like snippets that I've seen, but yeah, I don't know how sad. Let's see. I'm a bit nervous. เราสองคนก็จะผ่านไปได้ขอบคุณมากๆเลยนะ But previously they were like, we'll get through everything แต่จ together. ริงๆเราก็รู้แหละว่าเราไม่มีทางชนะเมาหมาดได้ This presentation was really cute. แม่ชมกับต้น Oh น้ำ yeah, เราเป็นแฟน what's กัน gonna happen with this? พรุ่งนี้เมาหมาดเปิดแล้วอะสู้เปล่า ถ้าคนดูน้อยนะเดี๋ยวส่งในหนูนอกบ้านแน่แรงเกินมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย So I think this episode a lot of things are gonna happen, right? Everyone's still hype on Som. It's so cute the way the little tail hangs out of the bag as well. Like ได้ค่ะคุณวานเขาตามมาจากคลิปเราแน่เลยอะ มีแต่คนอยากซื้อขนมกับคุณสมเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะ why did they not look so happy? โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะกว่าคนจะซา นี่คนเยอะตั้งแต่กี่โมงอะคะ ยังไม่ถึง7 โมงก็มีคนมาออหน้าร้านแล้วนะเขาก็เรียกหาคุณสมกันใหญ่เลยอ่ะนี่ต้องขอบคุณสมนะเลี้ยงไม่เสียเปรียบเลยจริงๆ ที่ไหนละวันนี้เก่งมากเลยนะ ไหนเก่งมากเลยคุณสมหฤทัย I just worry เรีย that นมาดีใช่ไหม the ดีใจด้วยนะคุณวาน the hype will die off and then it's gonna be bad again. หวังว่าจะไม่ได้ขายดีแค่วันนี้วันเดียว ไม่หรอกต้องขายดีทุกวันสิใช่ไหมคุณสมไหนกวักสิกวักสิกวัก มาซื้อเยอะๆนะครับนี่ So in that little bit they're referring to like, you know, the little cats that you see at like restaurants, and it's a little cat that like does this action. It's because cats are supposed to bring like people into the store and stuff. Like bring like sales, money. It hurts because it mattered. Oh no. I don't want it to hurt. เลือกให้หน่อยสิเลือกอะไรให้หน่อยอ๋ออันนี้เหรออันนี้ใช่ไหมได้เก่งใหญ่จังโอเคค่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะได้นี่ค่ะจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ The cat is so well trained and so chill. Look at the little QR code to pay.วันนี้มีคนเอาของมาให้คุณสมสุ่มใหญ่เลยอ่ะดีใจจัง She's got a bag as well. ดีใจ The ด้วย little ครับ Mao Nam bag. หวังว่าพรุ่งนี้จะยังฮอตอยู่นะคนต่อไปเชิญค่ะ มาเร็วคุณสมช่วยพี่เขาเร็ว หยุด This is a cute idea. คนต่อไปค่ะ พี่สู้ค่ะ น้ำอัดลมคนต่อไปเชิญค่ะ1 2 3 Have you got any healthy snacks on that wheel? ยอดวันนี้เป็น10,000เลยนะ เย้
Aw, how cute. Oh, so close to a kiss. นี่คุณดูอันนี้ดิครับนี่ตลกดีนะครับ Oh no, they're killing off Mouse Smart. สงสัยแมวน้ำจะช่วยคิดการตลาดอันนี้แน่เลยนี่กระดาษผมนะดูคลิปของคุณสมอะไรเนี่ยนะแค่ทีเดียวนะคลิปอื่นตามมาเต็มเลยครับ Yep, changes your algorithm. ก็คงแค่ฟลุกนะคะคุณฮันนีมูนของร้านที่เป็นกระแสมันก็แบบนี้แหละ เอาเลยครับ Why is the mom so negative? กระแสร้านนี้จะนานแค่ไหนครับ ก็ไม่รู้สิคะแต่เดี๋ยวนี้คนเบื่อง่ายจะตายแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ซาแต่ยังไงฮันนีมูนมันก็คือฮันนีมูนของแบบเนี้ยมันอยู่ได้ไม่นานหรอกค่ะ Why is she so happy about it? Why is she so happy about the fact that it's gonna fail? เล็บเจลลายคุณสมเรียบร้อยแล้วค่ะ อุ้ยน่ารักมากๆเลยค่ะชอบมากๆเลยคุณสมน่ารักที่สุดเต็งดูน่ารักไหมน่ารัก Oh, they're dating. They're together. เดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปที่นี่รวมๆไปทำคลิปนะคะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะแก้มเต็ง Thing. Short for ตัวเอง ไอ้เฟิร์นหยิบเซรั่มขิงให้หน่อยสิ ฉันลบเล็บออกไปอ่ะ มันแห้ง จะลบทำไม I thought this would happen. ก็ฉันไม่อยากเล็บเหลืองอ่ะ She's gonna ignore them and stuff for a while until she can เลิกทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นสักที accept it. เดี๋ยวค่อยกลับมาทำดีกว่าเฟิร์น นี่ไปร้านน้องวานกันไหม ไปถ่ายรูปกับคุณสมกัน คุณสมมากเขากำลังมาแรงมีต้องฟ้องเราไม่มีใครหรอก ไม่มีแล้วก็ปิดร้านไป ไปหาคุณสมกันมันกำลังอินเทรนด์ไปถ่ายรูปไปกันนะอย่าช้าสิ เดินไปเลย ไม่เป็นไรนะ She just needs time. เดี๋ยวเราไปมอกันก่อน กลับมาแล้วค่อยว่ากันใหม่ นะ At least she knows now and you don't have to hide it. It's a good thing. นี่เจ๊เลิกใช้หนูเป็นเครื่องมือในการหนีลูกสักทีเถอะ เบื่อนะคนรู้ทัน ตอนนี้สองแม่ลูกนี่มีปัญหาอะไรกันอีกฮะ โอ๊ยตายนึกไปดูนู่นสิมีอะไรมาใหม่นะตามมาแล้ว ยังไม่ออก โอ้ ด้วย โอ๊ยตายนี่อะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าคุณสมช่วยคุณจุ่ม ก็สมัยนี้กล่องสุ่มมันเยอะ หนูก็เลยแบบสุ่มเหมือนกันแต่แค่ให้คุณสมช่วย ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกก็นี่แหละมาหมุนตรงนี้เลยจ้ะ ดีน่าสนุกนะ เอาแล้วนะคุณสมช่วยเจ๊สุ่มหน่อยนะ เอามาหมุนนะ1 2 They're all snacks on this wheel. อมยิ้มหนุกเอาอีกถ่ายไว้ก่อนในเฟิร์น ถ่ายอยู่ ถ่ายไว้ด้วยนะ จ้า 1 2 3ป๊าบหยุดน้ำส้มหนุกเอาอีกคุณสมเอานะ You have to buy them all if you're gonna spin this much. หยุดคุกกี้ไปต่อสนุกถั่วลิสงเอาอีกนะหยุดหยุดคุกกี้ไปอีกต้มด้วยโอ้ยสนุกอะคุณสมขอรางวัลใหญ่ได้ไหม สนุกดีไว้เฟิร์น The boiled eggs is probably หวานเยอะจังเลย the healthiest thing on that. ว่าแมวส้มข้างถนนมันจะดังได้ขนาดเนี้ย ก็ช่วงนี้เรื่องเครียดมันเยอะเจ๊ คนมาเหนื่อยเนี่ยก็อยากจะดูอะไรที่แบบไม่มีพิษไม่มีภัย อะไรที่มันแบบฮิวใจเนี่ยคนชอบดูกัน คือมันดังได้เพราะว่ามันหิวใจอย่างเงี้ยเหรอ จริงๆ มันก็ประกอบไปด้วยหลายอย่างอะเจ๊ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจังหวะนะ โอกาสนะ ความถูกที่ถูกเวลา แต่หนูว่าเคสนี้เนี่ยนะ มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับคนที่มาตัดสายสะดือมากกว่า สายสะดือคือ ก็คนที่เขาแชร์คลิปให้น้องวานไงเขาเป็นคนดังในโซเชียล ใครเหรอคะอ๋อพอดีว่า It was เจ๊ส้ Man ลื Mook ของอะค่ะหมุนไว้เยอะเลย I bet it was Man Mook, he's a like influencer, right? And she shared the video ได้ค่ะ for แล้ว one. เมื่อกี้ที่พี่เฟิร์นพูดหมายถึงใครเหรอคะที่แชร์คลิปอะไรนะคะ อ๋อ ใครอะ คนนี้ไง ไปเขาดูสิ Is it Man Mook? From that reaction, probably.
I was wondering why Manmuk came for like a second in the last episode. Or no, the episode before that? Or maybe the last episode. ขอบคุณค่ะ แฟนใครเนี่ยน่ารักที่สุดเลยทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะเหนื่อยจากที่ขายของมาเหรอ Why is the mood so ส่วน tense? หนึ่งอะแต่ที่แอบเฟลอยู่เนี่ย เรารู้มาว่าที่ลูกค้าเยอะอะเพราะเขาช่วยแชร์คลิปคุณสม Khao? Who? Manmuk? It is her. มีแมวเป็นเจ้าของคุณสมของร้านชำแหละ น่ารักดีนะคะ ไว้ต้องลองไปตามรอยซะบ้างแหละ นี่แมวน้ำรู้อยู่แล้วเหรอ ก็เพิ่งรู้วันนี้อะค่ะ ที่คณะเขาพูดกันใหญ่เลยว่ามาตามรอยอาจารย์ม่านมุก เขาเป็นอินฟูค่ะ เราไม่รู้ว่าเขาทำแบบนี้ทำไม ทำไปเพื่ออะไร ที่เราก็พูดชัดเจนอยู่แล้วนะ คุณวานคุยกับเขาแล้วเหรอคะ เขามาหาเราที่ร้านอะร้านป้าเราก็ต้องมาพังที่รุ่นเราแน่ๆเลย คุณวาน ร้านมันยังไม่พังสักหน่อย ตอนนี้เราอาจจะแค่กำลังเจอพายุ อาจจะมีเสียหายบ้าง แต่พอพายุมันหมดไปเราก็แค่ซ่อมแซม ขอแค่อย่าถอดใจ แล้วก็ไม่ว่าพายุมันจะหนักแค่ไหนนะ คุณวานก็ยังมีแมวน้ำอยู่เสมอ There she is. That was the scene where she was here for 2 seconds. กลับดีๆนะ Ah. ร้านปิดแล้วเหรอ How did she not see you จะ there? ซื้ออะไรอะ You're standing right there. เปล่าอ่ะ มีเรื่องอยากคุยด้วย That's a good look on คุยพรุ่งนี้ Manmuk. ไหม Jing ทำ Jing. ไมอ่ะ กลัวใครไม่เห็นหรอว่าเรามาหาเธอเวลาเนี้ย Everything she says seems so like sharp. แมวน้ำเขาช่วยเธอทำร้านทุกทางเลยเนาะ เพราะว่ารู้สึกผิดเหรอ ที่บ้านเขาเป็นคู่แข่งรายใหญ่ของร้านเธออะ She keeps rubbing that point in. ที่แมวน้ำเขาช่วยเพราะว่าเขาอยากช่วย อยากช่วย เราช่วยได้ไหมอะ So is she trying to prove that she's better than Mao Nam? เธอรู้ตัวไหมว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ เธอคิดจะไปแข่งกับยักษ์ใหญ่แบบเมาส์มาดนี่ไม่ได้อยากพูดเพื่อตัดกำลังใจนะ แต่ว่าเธอไม่มีทางชนะหรอก แมวน้ำเขาเป็นอาจารย์นะเขาไม่บอกเธอบ้างหรอมันสู้ไม่ได้อะฮะ ปล่อยให้ทำร้านใหม่ทำป้ายใหม่ หมดเงินไปตั้งเท่าไหร่ ที่ฉันทำร้านใหม่อะเพราะว่าฉันอยากทำเอง ฉันอยากลองสู้ดูว่ามันจะรอดหรือไม่รอด เรารอดไหมล่ะ ถ้าเธอมาเพื่อที่จะพูดเรื่องเนี้ยไปกลับไปเถอะ Excuse me? Excuse me? แต่ฉันช่วยเธอได้นะ เธอก็รู้ ติ๊กตอกติ๊กตอกให้เราช่วยไหม เอาไหมล่ะ ให้ช่วยไหม กลับไป ฉันไม่ต้องการที่เธอช่วยอะไรทั้งนั้น ฉันไม่อยากเป็นหนี้บุญคนใคร แต่ฉันจะช่วย ฉันอยากกลับมาเป็นเพื่อนเธอ Were you ever friends? แต่มันก็ดีอยู่หรอกการที่มีลูกค้าเข้าร้านเยอะ Okay.
What was that scene? Someone tell me what that scene was. Why was there so much tension? And like the position that she put her hand in, and I was like, I couldn't breathe. I low-key ship it though. Sorry. Okay, but why does Man Muk want to be back in her life? That's the suspicious thing. Because that's what I don't understand. Like, I don't think Man Muk really liked Wan in the first place, like back then. So like, why does she suddenly want to come back into her life now? Is it because she just has that feeling of, oh, she's moved on, so I want to get her back? Is that the thing? Is like a competition? It's like a game? Or is there some other motive? Or is she now realizing that she does have feelings for one and it's too late? But I feel like that's not the reason. Because I don't want Man Muk to just be a bad, like an evil character just because. Like, I want there to be some reasoning behind it. แค่เราไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเขาอะ เขาอาจจะอยากกลับมาเป็นเพื่อนกับคุณวานจริงๆก็ได้ Maybe they were really good เรา friends คิดว่าคนที่เคยเป็นแฟนกัน in uni. จะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้จริงๆหรอ ก็ได้นะ แต่ก็ไม่เสมอไปหรอก ตอนนั้นมันแย่มากเลยเหรอคะ I think it was pretty bad. คือเราเจอเขาที่มหาลัย We finally get some more background. Why does she look so ได้ประจำตัวเราติด cute? กันเขาเป็นคนที่เก่ง I'd fall for her too. เป็นหัวหน้าของกลุ่ม แต่ตอนนั้นเราก็ได้แค่ภาษาอะเราก็ช่วยเขาได้แค่เรื่องนั้น ส่วนเขาก็ช่วยเราอีกเรื่องหนึ่ง แต่ตอนทำทีสิทธิ์นี่แหละ ทันทารา นี่ทีสิทธิ์เธอเหรอ ค่ะ Tantara, is that her ทำไม name? มันเหมือนกับของมนัสนันขนาดนั้นน่ะ มนัสนันเขาส่งทีสิทธิ์มาตั้งนานแล้วอ่ะ So they studied the same ให้ thing. อาจารย์ฟังหน่อยสิ Japanese? เราถูกมองว่าเราลอกผลงานของเขา เราต้องเสียเวลาไปอีก1 เทอมเพื่อจะต้องแก้ทีสิทธิ์ใหม่ทั้งหมด Oh, มันเป็นเรื่องที่เราอยากทำอะเรายังไม่ได้พูดเลยนะว่าเราจะยกเรื่องนี้ให้เธออะ เราเป็นคนหาข้อมูล เราให้เธอช่วยดูได้ซ้ำอะเธอจะไม่รู้ได้ไงว่าเราจะทำทีสิทธิ์เรื่องนี้ เราแค่คิดว่าเธออยากจะช่วยเราบ้างอะนี่เราช่วยเหลือเธอมาตลอด4 ปีเลยนะ okay, she looks really cute in this scene, เรา but ได้ทุนไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นนะเราขี้เกียจมาคอยนั่งแคร์เธอ คอยห่วงหน้าพะวงหลัง เรารู้สึกว่าเราทำอะไรได้ไม่เต็มที่อะเราคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา2 คนตอนนี้นะ คือเราจบกันเถอะ sorry, what? What did she say? เธอจะไม่รู้ได้ไงว่าเราจะทำทีสิทธิ์เรื่องนี้ เราแค่คิดว่าเธออยากจะช่วยเราบ้างอะนี่เราช่วยเหลือเธอมาตลอด4 ปีเลยนะ อีกเรื่องนะวาน เราได้ทุนไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นนะ Okay, so she เรา got a ขี้เกียจมาคอย scholarship. นั่งแคร์เธอ คอยห่วงหน้าพะวงหลัง เรารู้สึกว่าเราทำอะไรได้ไม่เต็มที่อะเราคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา2 คนตอนนี้นะ คือเราจบกันเถอะ อะไรนะ เราเลิกกันเถอะวาน ส่วนเขา Oh. ก็ออกจากชีวิตเราไปเลย Okay. Hear me out. My theory is that Man Muk didn't actually have those feelings that, oh, you know, I've felt like I've been looking after you for 4 years and I haven't been able to give my all to life or whatever, right? I feel like she only said that because she wanted it to be easier for her to leave and go to Japan, for both of them to let it go. Because if she hadn't done that, if she had been like, oh, look, I think we could make it work long distance or whatever, or we could like try still, it would prevent her from fully going to Japan and being okay with that. If like
and like them going out and fulfilling their lives, right? So I feel like she might have said it because she actually wanted to go to Japan and follow her dream of doing that, but had to break up with Juan in a way that actually cut ties so that they could go out and do things. And the first part about the thesis, like, technically, if you hadn't, I don't understand how they didn't talk to each other about what they were doing their theses on. It's a big thing. Like, you're going to be spending months on that, right? I'm currently doing my honors project, and it's basically half my life. I don't stop talking about it because I'm stressed. But it's just, it amazes me that they didn't talk to each other about, like, hey, this is my thesis and like what I'm doing and stuff. Like, that boggles my mind. But in a sense, like, I don't think Man Muk was wrong if they hadn't talked about it and then she decided to do her thesis on that topic and then they both decided to do their thesis on the same topic. But it is wrong of, I mean, technically it's not wrong. Like, if Man Muk really didn't know that Juan was going to make her thesis the same topic, then why wouldn't you use the resources and the research that Juan sort of did, because it's relevant to the topic, right? I don't know. I need more info. แล้วก็คงเป็นคนไม่เก่งจริงนั่นแหละเป็นคนห่วยๆคนหนึ่งไม่งั้นเราก็คงแก้ปัญหาได้หมดละนี่ขนาดเรื่องร้านนี่นะสู้แทบตายสุดท้ายไม่ได้เรื่องเลยสักอย่าง ไม่จริงเลยคุณวานที่แมวน้ำรู้จักเป็นคนที่เก่งมากๆแล้วก็ไม่เคยยอมแพ้กับปัญหามันก็อาจจะมีสะดุดไปบ้างตกล่องไปบ้างแต่ว่าตอนนี้มันก็ขายดีขึ้นแล้วไงคะ Mao Nam is such a cute girlfriend. ก็เพราะเขามาช่วยไง คุณวานเป็นคนที่พยายามแล้วก็ตั้งใจมากๆส่วนเขาก็เป็นคนที่บอกต่อถึงความพยายามแล้วก็ความตั้งใจของคุณวานแล้วอีกอย่างนะแนวนำว่าเขาอาจจะรู้สึกผิดกับคุณวานจริงๆก็ได้ I think that was an important point, that like, just because she shared it doesn't take away the fact that you worked hard to get to this point and the effort that you put in. It's just that someone saw the effort and shared it on, and suddenly it got popular, doesn't mean that, one, it wouldn't have gotten popular by, like, anyway. It could have taken off without her input. And two, doesn't mean that you weren't talented and good. It's just that other people haven't necessarily seen that you're talented and good at things until she shared it. But it doesn't mean that, it doesn't take that away from you. ใช่ แมวน้ำคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ เวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนนะแมวน้ำเชื่อแบบนั้นแต่แมวน้ำไม่เปลี่ยนแน่นอนรักคุณวานยังไงก็รักอย่างนั้นรักตลอดไปด้วย Cute. คนเนี้ยไม่ให้เปลี่ยนแน่นอน I want to know what's in the box. Yeah, okay. I เดี๋ยว thought เรา it จะ was ไม่อร่อย pizza. นะ Supreme. You gonna eat Supreme pizza or Hawaiian? พิซซ่าหน้าอะไรอ่ะ น่ารัก Oh. Again, that's a pun, because na means face, and so when you have a pizza, you would say na means like, what's the face, like what's the topping, right? And arai means like what. So what's the face? Na arai. And then narak, which I explained in last episode, is na can also mean, so it means face, and it can mean like should be, like want to be. Like when you say nakin, it means like it looks so good, like it looks like you want to eat it, right?
หน้าร้อน means like oh it looks like it's gonna be hot it's gonna be it's hot น่ารัก means like you want to love it which means cute I don't know if I'm explaining that very well เอาน่ารักจะตายหันมาเร็วทำมาอีกรอบนึงแล้ว โอ้ยรีบกินพิซซ่าเร็วเดี๋ยวจะรีบกลับแล้ว เอาทำไมไม่กินด้วยกันนะ ก็นี่ซื้อมาให้แมวน้ำเลยนะแล้วนี่มันดึกแล้วอ่ะเดี๋ยวพุงติ่งไม่ไหว เอ้ยเสียงอะไรอะ ฮะอะไรนะ หนูอะไรนะ หนูอยากกิน oh it's พิซซ่ามาก pepperoni I guess wrong ไม่ได้อยากกินมัวแล้วไม่เห็นได้ยินเลย pepperoni would be my favorite topping though กิน so เถอะ แมวนะ กินเลยซื้อมาให้กินเนี่ยเห็นไหมเราชิมดู อุตส่าห์ป้อนอะ โอ้โหกินหวานปลอมมากเลยอะ ไม่พอเลยอร่อยมากอร่อยไหมอร่อย ตั้งแต่ที่แม่รู้ So it's interesting that they chose that part of the song to play as well because it in the lyrics they say chin which means like a piece so it's kind of like they were referring to like I'll give you a piece of the pizza as well but I don't know if that was intentional or it's just me reading into things but yeah okay มาม่าโอเคกิมจิซีฟู้ดรสนี้ what else was I gonna say ทำไมวันนี้แม่ขึ้นนอนเร็วจังเพิ่ง2 ทุ่มครึ่งเองหรือไปอาบน้ she's avoiding you what's wrong what happened อ๋อ ต้นน้ำซื้อมาให้อ่ะค่ะ หอมจังเลย นี่พอมีปุ๊บบรรยากาศในร้านมันดูเปลี่ยนไปเลยเนาะ ขอบ that's ใจมาก rude นะลูกนะ ำเขาว่ามันน่าจะหกตกพื้นอะแม่ก็เลยหยิบมาทิ้ง nope I don't believe that เนี่ยตัวกำลังปลอบใจเขาอยู่ใช่ปะ Did you see them at the GMM TV outing, by the way? Side note, they dressed up as Bruno Mars and Rosie. เอาแม่ Oh, she's in the bed. อ้าว กลับมาแล้วเหรอ Wait, she's talking. ชมเนี่ย ก็พอดีแอร์ที่ห้องแม่มันเสีย คืนนี้แม่นอนห้องแกนะ Is she trying to separate them? โทษนะแม่ เอ้า ไอ้โชมแม่เอาหนุนเข่าอยู่ เดี๋ยวหนูหาใบอื่นมาแทนให้ แล้วทำไมฉันใช้ใบนี้ไม่ได้ล่ะ Is that her special pillow? แม่ใช้เถอะค่ะ เดี๋ยวเขาไปนอนข้างล่างเองก็ได้ Ah, Mum. แม่ทำตัวเป็นแม่สะใภ้ในละครอยู่เนี่ยรู้ตัวปะ ฉันทำอะไร ต้องให้บอกอยู่ว่าแม่หาเรื่องแกล้งต้นน้ำเขาอยู่อะหมอนเนี่ยเขาใช้หนุนหัวนอน ไหนจะเรื่องแกล้งไม่พูดด้วย ลบเล็บที่เขาทาให้แล้วยังเอาก้านไม้หอมที่เขาซื้อให้ไปทิ้งอีกอะ ก็ในร้านกลิ่นมันฉุนฉันไม่ชอบ ใครดูก็รู้ว่าแม่ไม่ชอบต้นน้ำเมื่อก่อนนะ ลูกอย่างนั้นลูกอย่างนี้พอมาตอนนี้อะไรก็ผิดไปหมดแม่เป็นอะไร เป็นอะไร ไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อยดิแกอย่ามาจับผิดที่มันมากเรื่องมากความได้ไหม แม่ ตั้งแต่ที่แม่รู้ว่าต้นน้ำเป็นแฟนหนูเนี่ย แม่ก็ทำตัวไม่เหมือนเดิมทั้งที่ต้นน้ำเขาก็ยังเป็นคนเดิมอ่ะแม่เป็นอะไรแม่บอกชมมาเลยได้ไหม อะไร ก็บอกแล้วไม่ได้เป็นอะไรโอ้จะเป็นโอ้อุ้ยตะคริวกินขาฉันเลยเนี่ย I ไม่ได้เป็น hope อะไรซะหน่อย Don Nam knows that it's not because of her as a person, because
she never disliked you before she found out. So that means that it's a mum thing. Like it's from her side, not your side. Ton Nam, you haven't done anything wrong. And it's just the mum projecting her hate on you for something that you haven't done anything wrong. It's just the fact that she isn't okay with the situation, therefore she's projecting the hate of the situation onto Ton Nam, but it's not actually Ton Nam that she hates at all, and it's clear because you could tell that she really liked Ton Nam before all of this happened. ยังไงแม่ก็ต้องคุยเรื่องนี้กับชมให้รู้เรื่องนะเพราะถ้าแม่คิดจะหนีชมเองก็จะหนีเหมือนกัน But the fact that the mum doesn't want to talk about it, really want to talk about it is also, it relates to the fact that Shompu didn't want to bring it up in the first place because they're both of the personality that they want to avoid things rather than talking about it, which makes sense in the terms of their mother and daughter. So their personalities, like they grew up living a sort of similar way, right? So that makes sense in why the mum's doing that. อันนี้ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะมีถุงดำไหมจ๊ะมีจ้าแป๊บนึงนะจ๊ะ I'm vibing with the atmosphere of the shop a lot. What happened? Oh no. How did that even happen? ขอโทษค่ะเจ็บมากไหมลูกแผลใหญ่ไหมคะขอดูหน่อยได้ไหมคะขอโทษค่ะ Your face was nowhere near. แต่หอมมาก Konji? อ้าวตื่นกันแล้วเหรอมานี่ไอชมตื่นสายตลอดเลยนะแกฉันตื่นแต่เช้าไปซื้อของมาหนูนั่งก่อนลูกนั่งก่อนตรงนี้นี่เขาต้มเจ้านี้นะอร่อยมากเลยซื้อให้กินกันมีของหนูด้วยนะลืมช้อนใช่ไหมลูกเดี๋ยวเอาให้นั่งก่อนช้อน Why is she suddenly being nice? I'm confused. ไอชมช้อนของแกอันนี้ช้อนหนูลูกปกติหนูกินข้าวต้มเนี่ยหนูปรุงไหมปรุงค่ะไม่ต้องอยู่เฉยเดี๋ยวแม่บริการให้จะได้ไม่ต้องเอื้อมปรุงเลยเวลากินได้อร่อยปกติกินข้าวต้มอย่างเดียวมันไม่ค่อยอยู่ Doing a อยากได้ sarcastic อะไรเพิ่มไหมเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้ปลาต้องโกไหมปลาต้องโกน้ำเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยเอาเพิ่มไหมที่ร้านอร่อยที่ตลาดแกจะอะไรเพิ่ม Overcompensating เดี๋ยวรวมมาแล้วกันกระเป๋าตังค์อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่หน้าร้านขี้ลืมจริงเลยฉันเนี่ยน้ำเต้าหู้ปลาต้องโกแม่เขาเป็นอะไรตัวเองมาถามเขาแล้วเขาจะไปรู้ไหมเนี่ยแล้วเมื่อคืนตัวเองคุยอะไรกับแม่หรอก็ไม่ได้คุยอะไรเยอะนะแค่บอกว่าถ้าแม่คิดจะหนีหน้าเขาเองก็จะหนีแม่เหมือนกันต้องไปชดกันด้วยเนี่ย Yeah. ใจเย็นอย่าเพิ่งหงุดหงิดเราก็ไม่ต้องคิดว่าจะไปทำอะไรด้วยนะ So the mom's now going over the top on the other เขาไป side. นอนคิดมาแล้วอะเขาว่าส่วนหนึ่งที่แม่เป็นแบบเนี้ยก็คงเป็นเพราะเขาเองเขาไม่อยากทำให้ตัวเองมีปัญหากับแม่เลยอะเขาว่า It's not your fault. เขาต้องทำอะไรสักอย่าง นี่ตัวหมายถึงไม่เอาโอ้ยใจเย็นๆเขาไม่ได้หมายความแบบนั้นคือเขาไม่ได้จะเลิกกับตัวเองนะไม่เคยมีความคิดแบบนั้นเลยด้วยตัวเอง แต่เขาแค่รู้สึกว่าเขาไม่ควรมาอยู่ที่นี่เลยอะแต่การห่างกันมันจะไม่ได้ทำให้เราเลิกกันใช่ปะไม่ดิเราก็ยังคบกันเหมือนเดิมไม่ได้เลิกกันซะหน่อย
ฉันแค่ว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่นั้นเอง I do really like their song actually. ไม่เป็นไรนะ June Munich song. ลองดูดิมันอาจจะเวิร์กก็ได้ But I'm a sad song girl. But I think Ton Nam has a point because I think mum and daughter need to work things out together, and maybe her being there is stopping that a little bit. But แล้วก็ค่าทำขวัญอีก5,000 ตอนแรกว่าจะเอาเงินพวกนั้นมาใช้หนี้เป็นไงล่ะไม่เหลือสักบาท ถ้าไม่มีจริงๆอะยืมฉันก่อนก็ได้นะ ไม่จ้าไอเนยฉันเคยพูดเรื่องนี้กับแกแล้วนะ โอเคฉันจะไม่พูดเรื่องนี้ละ ฉันไม่อยากให้ใครต้องมาเดือดร้อนเพราะฉันแล้ว I love Nui. ร้านนี้ฉันก็เลือกที่จะ She's ทำ great เอง so far. อีกอย่างอ่ะฉันก็ไม่อยากดูเป็นคนไร้ความสามารถขนาดนั้นนะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แต่ฉันน่ะไม่ได้หมายความแบบนั้น คนเรามันก็ต้องมีขาขึ้นขาลงกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แค่อยากให้แกรู้ว่าฉันก็ยังเป็นเพื่อนที่คอยซัพพอร์ตแกได้เสมอ แค่นั้นเอง She's so เข้าใจ good. จ้าทราบแล้วจ้าฉัน I love her. แค่อยากทำอะไรด้วยตัวเองอ่ะ ค่ะ งั้นเอางี้ เดี๋ยวฉันจะแนะนำเรื่องการประนอมหนี้ให้ จ่ายต่อเดือนลดลงหน่อย แต่ว่าก็ต้องจ่ายนานขึ้น เพราะว่าเสียดอกเพิ่มขึ้น อาจจะเท่าตัวเลยอะ เท่าตัวเลยเหรอ ก็ระยะเวลาแลกเงิน ฉันรู้นะแต่น้อยว่ะ Is Nui a lawyer or an accountant? Because she seems to know a lot about money and debt. Or is that just part of being a lawyer? Or maybe she's a specific type of lawyer that knows about money. วัน สวัสดีค่ะพี่กุ้ง เจคลีก็บอกแล้วนะ คุณสมอ่ะที่ไปขวนเด็กอ่ะคือแมวมันก็เป็นแบบนี้แหละ พอมีคนเป็นลุมมันเยอะๆ มันก็หงุดหงิดได้แหละ เข้าใจค่ะ แล้วนี่พี่กุ้งมาซื้ออะไรหรือเปล่าคะที่วันหยิบให้ อ๋อ ไม่หรอก พอดีพี่จะจ่ายเงินที่ติดไว้อยู่อ่ะ ยังไม่ถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ ไม่เป็นไรรับไปก่อน ข That's อบคุณมาก nice. นะคะพี่วานก็เพิ่งเสียเงินค่าโรงพยาบาลไปเยอะเลยอ่ะแต่ได้เงินของพี่กุ้งแล้วก็โลงอกขึ้นมาที งั้นพี่ไปก่อนนะ ดูแลร้านดีๆล่ะ พี่กุ้งไม่ซื้อของเหรอคะ ของที่ร้านไม่หมดเหรอคะ ยังดีกว่า เดี๋ยวพี่กลับเลย ซื้อตุนไว้ก่อนก็ได้นะพี่จะได้ไม่ต้องเดินมาที่ร้านหลายรอบอะค่ะช่วยว่าหน่อยนะ What does that mean? He's gonna go shop at คือพี่เข้า Mouse ใจนะว่าวานลำบากอ่ะ He's closing his account. พี่เองก็ขายของเนาะวานคงเข้าใจพี่นะว่าพี่เองก็ต้องเลือกทางที่ดีที่สุด ยังไงนะคะ Mouse Mart's อัน cheaper. นี้วันไม่เข้าใจ คือที่เมาส์มาจ้ะเขามี Pay Later ให้เชื่อของได้ก็เหมือนกับร้าน Oh, วาน they นี่แหละ started a credit เขาให้เชื่อของ system. แล้วแถมส่วนลดด้วยนะ ถ้าซื้อถึงยอดอ่ะ พี่ก็เลยต้องไปทางนั้นก่อน งั้นพี่ไปก่อนนะ Damn, that's a big blow. At this point, what do? เรา Do ทุ่ you มเท just กับร้านนี้มากเลยนะ close the shop? แต่พอมันจะดีมันก็ต้องมีปัญหา I'm just gonna skip over those next break things because I'm just gonna watch the next break. So, you know. Anyway. Oh, I like this top. ธนาคารส่งไลน์มา It's very cute. จดหมายอะไรอะคะ ด่วนมาก ไม่มีอะไรหรอก The money she owes, repayments. ทำไมมีเรื่องอะไรทำไมไม่บอกกันเลย
The chin grab though, the chin grab. คือเราไม่ได้จ่ายหนี้ธนาคารมา2 เดือน Oh no. นี่เราขายของพอได้เงินมาก็ซื้อของเข้าร้านอีกกลัวจะไม่มีของขายให้ลูกค้า แต่พอสิ้นเดือนได้กำไรมามันไม่เยอะพอที่จะจ่ายหนี้แต่ยังไงเราก็ต้องซื้อของเข้าร้านอยู่ดีมันเลยวนลูปอะ It's tough. ทำไมมีเรื่องเครียดแบบนี้ไม่บอกกันเลยอะ เราแค่อยากรักษาร้านป้าให้ได้ด้วยตัวเองอะเราทุ่มเทกับร้านนี้มากเลยนะอยากให้มันดีขึ้นแต่พอมันจะดีมันก็ต้องมีปัญหาตลอดเลยนี่ก็เพิ่งเอาเงินไปรักษาค่าทำขวัญไหนจะเมาหมาที่มาแย่งลูกค้าอีกตอนนี้เราก็ไม่รู้เราต้องทำยังไงแล้วอะเราตันไปหมดแล้ว It's a really มัน tough ยังไม่ไปกันหมด situation. ทุกทางหรอก มันต้องมีทางแก้ไขสิ แต่ว่าตอนนี้เราอาจจะยังคิดไม่ออก แต่เราก็ลองทำทุกทางแล้วนะ นี่เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะสามารถรักษาร้านปลาได้ไหม คุณวาน อย่าลืมสิว่ายังมีแมวน้ำอยู่ทั้งคน แมวน้ำจะช่วยคิดหาทางออก คิดหาวิธีทางแก้ไขให้เอง I Oh, that is so cute. อย่าเครียดสิ The little tippy toes. ยิ้มหน่อย ถ้าเราสดใสสมองแล้วก็จะแล่นเนี่ยเราก็คิดออกอีก Now Nam is really cute. Like, she's a cute girlfriend. I can't imagine Wan without Mao Nam in this situation. I think Wan would have collapsed by now and like not been able to go like move forward. Like she probably would have gone into a really deep like funk, like a deep hole, and then not been able to do anything for a while because she's lost everything. Like her dad, her mum when she was little, she lost her job. Technically she quit, but you know, and like the shop is the only thing she has left really from the past, and she is at risk of losing that as well. So I guess the only thing that she's gained is Mao Nam in this situation, and Mao Nam is really strong as a character for other people. I feel like for herself she's a strong person, but I feel like she has a lot of fears and thoughts about her self-esteem, and hence why she acts so strong and does a lot of things for other people. But in this scenario, I'm like, when do you stop? Because it's clearly like for 2 months she hasn't had money. There's no profits. She doesn't have anything after this, and she's got to pay those debts. Otherwise, she will have to take out a loan and pay back and owe more money, and potentially with the interest and the time, like Noah was saying, is going to be double that, right? So I'm like, when do you call it quits and be like, look, I've tried and it's not working? That's my concern. What song is this? Why is everyone so sad? I love sleep. Agreed.
What did you just think of? The whistle. The whistle's out. This is foreshadowing. เป่าแล้วจะมาจริงๆเหรอ Oh. It's such a cute whistle. มาแล้วจ้า มาจริงๆเหรอเนี่ย เอ้า นี่มันนกหวีดวิเศษนะคุณวาน เป่าเมื่อไหร่แมวน้ำจะโผล่มาได้ทันที Sorry, I'm just imagining Mao Nam just waiting around the corner, watching her, and being like, oh, she's holding the whistle. Like, is she going to blow it? And I'm going to just come out, appear out of nowhere. And I love that. รอเล่น จริงๆแมวน้ำอยู่ตรงนู้นตั้งนานแล้วแหละ เห็นว่าคุณวานกำลังจะเป่า ก็เลยรอจังหวะ Exactly. ดีนะเนี่ยที่เป่า ไม่ปล่อยให้แมวน้ำเงย ตรงนี้ปล่อย I ให้ knew เรา it. ทำไมใจร้ายจังอ่ะ อุตส่าห์มาพร้อมข่าวดี ข่าวดีอะไรเหรอ เชิญนั่งค่ะ What is that? Just money. แมวน้ำเซอร์วิสยินดีให้บริการค่ะ เปิดดูแล้วต้องจูๆนะ The little eyebrow raise from love. Sorry, Mao Nam. นี่แมวน้ำเอาเงินมาจากไหนอะตั้งเยอะ เงินเก็บแมวน้ำเอง ถือว่าเป็นบริการใหม่จากแมวน้ำเซอร์วิสแตกรายธุรกิจสินเชื่อ ไม่เอาอะเราว่ามันเยอะไปอะ เราไม่ได้คุณวานไปเลยสักหน่อย เราให้คุณวานยืม แล้วหลังจากเนี้ย ถือว่าเราเป็นเจ้าหนี้คุณวานแล้วนะ I don't like it. แต่เราเกรงใจอะแมวน้ เกรงใจทำไม แมวน้ำไม่ได้ให้คุณวานไปเลยสักหน่อย แมวน้ำให้คุณวานยืม แล้วหลังจากนี้คุณวานก็เป็นลูกหนี้แมวน้ำไง I have to pause and say it before I forget. But I don't like this because I feel like it puts a strain on their relationship. And it's never a good thing to owe someone money, right? Like, especially if they're your friend. If you owe the bank money or whatever, it's easier because you don't have to face them every day. Like, what if I can't afford to pay you back this month? And then it's just like awkward, right? If it's your friend, like, she didn't even want to borrow from Noi, who's been her friend for ages because of that same reason. And yeah, I just feel like it's a bad idea for their relationship to be borrowing money. Like, I get in a really dire situation, like it's an emergency and I really need some money and you just have to borrow it off someone. That's a different scenario, but I feel like this is like you have no guarantee that investing more into the business will make it work. And I'm not sure if it's the right move because you're giving someone money but you're not sure if they're going to be able to pay it back. Which I get it that it's fine from Mao Nam's point of view because Mao Nam is like a giving person, right? So she would want to give and she's okay with that. And she understands the fact that, look, I may not be able to get it back for like ages. And she's okay with that. But from Wan's point of view, I feel like she would really struggle with the fact that she owes money to Mao Nam. Look at her eyes though. งั้นแมวน้ำต้องคิดดอกเบี้ยแล้วนะ ดอกเบี้ย ได้ แต่ว่าไม่คิดดอกเบี้ยเป็นเงิน แต่คิดเป็น จะเอ้ย Huh? งั้นแสดงว่าเป็น ได้ใช่ไหม ได้ แต่ยังไงเราต้องคืนเงินแมวน้ำโอเคไหม ก็ยังดีกว่าที่คุณวานต้องเอาเงินเยอะๆไปจ่ายดอกเบี้ยธนาคารน่ะ Are you saying มัน that จะได้โฟขึ้นด้วย คุณวานก็ค่อยๆหาแล้วก็ค่อยๆคืน สบายมาก ขอบคุณมากนะแมวน้ แม่น้ำเซอร์วิสยินดีให้บริการครับ That's so cute. ำงั้น
เราต้องทำสัญญากันโอเคสัญญาเหรอ ได้ แต่กระดาษใบเดียวที่แมวน้ำจะยอมเซ็นคือทะเบียนสมรสเท่านั้น Smooth. So smooth. Is this Milk Love's new song? I haven't heard it yet. So many things to process. That little like oh you have to pay me interest in, and then touched the shoulder. That's just meaning like you're gonna pay with your body, right? Like there was no other way to take that, right? Or is it just me? Okay. Anyway, but yeah, the smooth, the only contract I'll sign is marriage certificate. Very smooth. Why does the mom look so evil? คุณแม่สวัสดีค่ะ Oh, they're meeting. ขอบใจนะที่ออกมาหากัน This is another scenario where the mum แม่เรียกวาน convinces มา convinces the daughter or one แม that วน้ำเขาไม่รู้ใช่ไหม you're not good enough for วานไม่ her. ได้บอก You need to ค่ะ break up. คุณแม่ไม่อยากให้แมวน้ำรู้ เธอเคยคิดจะเลิกทำธุรกิจร้านชำแล้วก็กลับไปทำงานประจำบ้างไหม ก็เคยกินนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้กินแล้วค่ะ งั้นเธอก็ควรจะลองหางานอื่นทำดูนะ เพราะว่าร้านชำอะดันทุลังทำไปมันก็มีแต่จะเสีย ตอนนี้วานเพิ่งเริ่มทำเองค่ะ แต่วานเชื่อนะคะว่าร้านชำของวานอะไปต่อได้ ธุรกิจมันอยู่ได้อะก็เพราะว่าคนเขากลับมาซื้อซ้ำมันคือ royalty ของแบรนด์ Mouse Smart ถึงได้เติบโตมาเรื่อยๆ มันไม่ใช่แค่การสร้างกระแสให้คนมาครั้งเดียวแล้วก็ไม่กลับมาอีก That's harsh. ความใจสู้แล้วการไม่ยอมแพ้มันเป็นเรื่องที่ดี บางอย่างต่อให้เธอสู้ไปมันก็ไม่มีทางที่จะชนะ มันมีแต่จะเสมอหรือไม่ก็แพ้ Sorry, but I just want to chime in. I don't think the fact that people come back to Mouse Smart is because of brand loyalty. They come back because of the prices and the promotions. Actual brand loyalty is if, for example, you didn't have those sales and promotions and they still came back, right? That's what I'm thinking. And I think Juan actually has that in her store because her prices aren't low. People are coming back because of her and the shop and the business. Though again, I kind of agree with the mum in that she's very real, right? She's like, look, it's not going to work and you should think about doing like going back to a full-time job or whatever, because in her mind, yes, it's not going to work. And it's true that you can't always rely on the trend to like keep the business rolling, right? But it doesn't mean that the trend won't give you people that are customers that are going to be loyal. And that's another thing. Like, yes, you can have it be trending for like a week, a month, whatever. And then after that, you might have customers for life because they enjoy the way the business is run, you know, they enjoy the way it is. And that can be a thing as well. But I do agree with the mum. I don't know if it's sustainable as a business. Even before Mouse Mart was there, I feel like they weren't making that much money. But I think if she didn't have the debts to pay back, she would be okay because they own the building, right? Do they own the building or did the dad have to sell the building? I don't know. Anyway. But what the mum is saying is really harsh. And I think for someone like Juan, I think it would play on her mind a lot. And that's what I worry about. เธอควรที่จะยอมรับมันซะ
แล้วก็กลับไปทำในสิ่งที่เธอถนัดอย่าฝืนทำ She doesn't สุดที่รักครับพอดีมีแขกมาขอพบอะค่ะ she doesn't necessarily like yeah okay like what she said was really harsh like you should go back to doing something that you're I don't know how to say it it wasn't necessarily like things that you're good at but things that you are suited to doing is more like how I would phrase what she said yeah so like things that you're suited to doing or things that you're like comfortable doing you should go and do that it wasn't necessarily like go back and do things that you're good at suggesting that she was bad at this though in a roundabout way it is kind of what she's saying because but it wasn't as harsh as the subtitles made it seem because it wasn't like the business is failing because you're bad at it it's I think how she was trying to say it is the business is failing because you cannot compete with MouseSmart and the facts are that that kind of business that like grocery store business is failing in Thailand so yeah is this the last break already oh my god we haven't even got to the sad bit yet now I'm scared is it gonna ramp up is that a Care Bear อ้าวต้นน้ำยังอยู่เหรอนึกว่ากลับบ้านไปกับชมพูซะละ oh she doesn't know yet เป็นไรปะเนี่ย what happened อ้าวต้นน้ำยังอยู่เหรอ did I do that why was that a นึก weird ว่ากลับ cut บ้านไปกับชมพูซะละ did I accidentally press a เป็น button ไรปะเนี่ย or is that how the show was เปล่าอะเป็นแฟนกันก็ไม่ได้จำเป็นว่าตัวต้องติดกันปะ talk about it you're obviously upset อาจารย์สุดที่รักครับพอดีมีแขกมาขอพบอะค่ะ is it the mum no it's Juan เอ้าคุณวาน oh no I don't like this what did the mum คุ say ณวานมีอะไรหรือเปล่าคะน่าเครียดจัง เรารู้แล้วนะว่ามันไม่ใช่เงินเก็บแมวน้ำอะ oh no did she borrow it from the อัน parents นั้นมันเงินเก็บเราจริงๆค่ะ มันคือเงินค่าเทอมปอเอกแมวน้ำไม่ใช่หรอ คุณวานรู้ได้ไงอะ this is why you don't lie and keep secrets from each other because it's gonna come out and when it does it's worse but I feel like in a relationship you should always be honest even if it's not a good thing like I get why Mao Nam lied because she didn't want Juan to feel bad but if Juan was going to accept she would have wanted to know the truth and that's the bit that's bad like I feel like you shouldn't keep secrets for any future girlfriends of mine don't keep secrets don't be afraid to hurt my feelings because I'm used to it I'm okay but I don't like lies but yeah that's how did the mum even know that like Mao Nam gave that money to Juan like how did she know I just have a bad feeling about this scene I think Juan's gonna break up with her and I don't like it I don't want to watch เธอควรที่จะยอมรับมันซะแล้วก็กลับไปทำในสิ่งที่เธอถนัดอย่าฝืนทำแล้วก็ถ้าเธออยากจะฝืนทำ
ก็อย่าเอาแมวน้ำไปลำบากกับเธอ I knew this was gonna be the direction she was gonna take. แมวน้ำเขาไม่เรียนต่อปริญญาเอกเพราะว่าเขาเอาเงินค่าเทอมมาให้เธอ What? What? Sorry, she quit her PhD to give the money. No. Maonam, you've gone too far. You went too far with this. Maonam is like precious. She's such a great person and she's just so giving, right? That she would do that sort of thing. But you should never ever stop yourself from living your life to further someone else, even if you love them and you want them to succeed. Because, you know why? It's only going to cause resentment down the track, even if you stay together for 15 years, whatever. I feel like no matter what, like let's say you didn't move to Japan because you were so in love and you wanted to support them and so you didn't go. You'd always have in the back of your mind, like, what if I did get to go to Japan? What would my life be like? And it plants a little seed of resentment that can grow. And I don't like it. I wish that they had talked to each other about it and talked it out. Like, don't make decisions on your own thinking that this is going to be the best thing for the other person, because that's not what the other person may want. And it's important to actually talk things through. Be like, hey, look, if you really need the money, I could take this money that was going towards my PhD fees to give to you for now to let you borrow, but it means that I'm going to have to withdraw from doing my PhD. And Juan would have been like, no, I can't accept it. You should keep doing your PhD. I'll find another way. And that would have been fine. But if I was Juan as well, to be honest, I'd probably break up as well, because I can see that Maonam is too giving and it's bad for her. It's bad for her to be this giving to someone. And if I was in Juan's position, I would break up with her, because I wouldn't want Maonam to make decisions that she would regret. And I wouldn't want Maonam to sacrifice herself for me. And I wouldn't like the fact that Maonam did it behind my back, because if we're going to be together, we should work out things together, not like, don't make decisions for me. And I would just be able to see that if we stayed in the relationship, it would become possibly toxic, or Maonam would keep doing these things that aren't in her best interest. And I think that's not okay. It's like not healthy. ลองมานี่สิ Why did she grab her hand like that? ลองเปิดตาดูความจริงรอบๆตัวเธอ ว่าเธอเห็นอะไรบ้าง Man, the music. I can't hate the mum because her point of view is true, like, and Juan deserved to know the truth before it snowballed. มาคืนแมวน้ำนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ But you guys have money, you mouse smart people. Just give her the money again.
แต่จริงๆก็ดีแล้วอะที่เขาบอก เพราะว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ได้กระทบแค่เราสองคน แต่แมวน้ำไม่ได้อยากเรียนปอเอกแล้ว มันไม่ใช่ความต้องการแรกของแมวน้ำอ่ะ That's another thing that I didn't consider is the fact that Mao Nam probably didn't want to do her PhD in the first place. She was only doing it because her mum was pressuring her to do it. But in a sense, like, it wasn't your money to give away because it was money that your mum gave you to do the PhD. So, like, technically it's still her money. It's not your money to just give to someone else. So from the mum's point of view, I understand. Like, I would be annoyed and also think that, oh, it's all your fault. It's all one's fault that, you know, you caused my daughter to withdraw from her PhD and stuff like that. So even though Mao Nam is like, oh, I didn't want to do my PhD in the first place, so it's fine, it still causes her mum to dislike Wan because of this reasoning. So if they wanted the relationship to work long term, I think it's really harmful to have these events tied into each other because it's just the mum is always going to associate that with Wan, even though it's not Wan's fault because she had literally no involvement in the decision making and didn't know the true details around it. But this is why Mao Nam and her mum should have talked and been like, Mao Nam should have expressed the fact that, hey, she doesn't want to do the PhD. But in all honesty, I feel like if this situation hadn't occurred, she would have gone through with her PhD and she would have completed it. And even if she didn't want to do it, it's not like it's a total waste, you know what I mean? Like, you get the doctor title, you get that on your CV. So it's not a complete waste. But if she really didn't want to do it, she probably should have brought it up before she enrolled in doing it, instead of coming now with the excuse that she doesn't want to do it so that she could give the money away. I just think it's not a good way to have done it, approach to the situation, because it just brings a negative cloud to everything. Man, this is tense. It's only been 3 and 4 minutes. น้ำรู้ใช่ไหมว่าถ้าเรารู้เราก็จะไม่รับเงินแม่น้ำก็เลยเลือกที่จะโกหกเราถูกไหม แมวน้ำไม่ได้โกหกจริงๆนะคุณวาน มันไม่ใช่ความตั้งใจแรกของแมวน้ำ มันไม่ใช่ความตั้งใจแรกของแมวน้ำแต่แมวน้ำก็เอาเงินให้เราไง เพราะแมวน้ำอยากใช้ชีวิตไง Milk looks really good in that denim outfit, but I'm so sad. แมวน้ำอยากใช้ชีวิตกับคุณวานจริงๆนะ I'm so stressed. The veins in her hands, คุณ though. วาน Wan looks so sad. ฟังแมวน้ำหน่อย แมวน้ำรู้ไหมที่ผ่านมาแมวน้ำคอยช่วยเหลือเรารู้สึกซึ้งใจมากๆอ่ะเรารู้สึกขอบคุณแต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่อยากเป็นตัวถ่วงของแมวน้ำอ่ะ คุณวานมัน แมวน้ำเราไม่อยากเป็นเรื่องแย่ๆของแมวน้ำนะขอร้องตั้งแต่เรารู้จักกันมาแม่น้ำดีกับเรามากแม่น้ำคอยช่วยเหลือเราทุกอย่างเลยแต่ตอนเนี้ยเราไม่อยากได้รับความช่วยเหลือจากแมวน้ำแล้วนะ No. No.
Even though I said I would do the same thing in her situation, I still don't want it to happen. Maybe not the same thing. นกหวีดเหรอ ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรน่ากลัวอีกอะเป่าดังๆเลยนะ แมวน้ำจะรีบมาหาทันทีเลยค่ะ Why does she look so cool walking away though? I know this is supposed to be sad. Yeah, I am sad, but no. Don't walk away, don't walk away. No. This is breaking me. And watching her leave, knowing that she could hear you. I feel like the words that Man Muk said to Wan back then really stuck with her, and that's why she doesn't want to be a burden and she doesn't want to limit people's lives, which is not a bad thing to think, right? But I definitely think that contributed to the way she did this. The way that she broke up with her was kind of similar to how Man Muk broke up with her before, because if you're gonna break up with someone, and for it to be the least painful sometimes, or the least, like, sometimes you can break up with someone and you can still be the person that comforts them, be there to talk to them all the time, and it's not a proper breakup, you're just prolonging it. It's like if you just rip the band-aid off straight away versus you slowly peeling it off. And I feel like she's learnt the method of just peel it off really quickly, so that's why she didn't go back. But I don't know, I just feel like it was rough the way that she decided to break up. Like, they might have been able to talk it through a bit more, been like, but to be fair, as Wan, she had already used the money, so she couldn't give it back, right? If she hadn't used the money to pay off the bank or whatever, and she still had the money, then it would be okay. Because, okay, here's your money back, please don't ever do that again, and they could move forward, right? But this is, Wan has already used the money. She has no ability to pay it back. And she has just been told that she's stopped Mao Nam from doing like a huge thing in her life, which is her PhD. Regardless of the fact that if she wanted to do it or not, it did prevent her from continuing, right? And that scene though, man, it's rough. It hurt me. Like the whistle and Wan just being like sorry and walking off. Why do they have to do this to us? But I don't hate anyone in this scenario. Like, everyone from their point of view did the right thing. I actually think Mao Nam probably did the worst thing
in this scenario, because even though it's come from like such a pure and like green forest, green flag point of view, it was probably the worst thing she could have done for the scenario, because it just complicated everything, and you can't make that decision for someone without telling them the full truth, I feel. The whistle scene. Sad episode. How are they gonna make up? เลิกกับอาจารย์แมวน้ำแล้วเหรอ มันมาพูดทำร้ายความรู้สึกแกอีกปะ นายแค่อยากมาช่วยอะ มาช่วยหรือมาจีบ แต่ถ้าแกรักเขาอะแกก็ไม่ควรปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ป่ะ เป็นแฟนกันเหรอ เป็นมานานแล้วด้วยค่ะ ความรักก็คือความรัก มันเป็นเรื่องของความรู้สึก แล้วชมอะทำให้เรามั่นใจในความรู้สึกมากขึ้นนะ ของอะไรไปเนี่ย วันเซอร์วิส คุณวานต้องทำงานใช้หนี้แมวน้ำ เด็กลีมาแล้วค่ะ พี่จะไม่ทำให้แมวน้ำต้องร้องไห้เอง พี่เหรอคะ Okay. They brought it back at the end. They were like, sorry for making you sad. We'll give you the highlights of the next episode, which is going to be them back together and being all cute and lovey-dovey. And Tonam and Shampoo are like out and open now about their relationship, which is great. But what was that little bit that where Man Mook comes back into the life of Wan and is like, oh, have you broken up now? And is there more often. I'm starting to think Man Mook actually still has feelings for Wan, and that's why she wanted to come back into her life. And my theory of her saying those things back then when they were breaking up, purely to make it easier for them to be apart. Okay, my mind is all over the place. Am I going to watch the next episode right now? Maybe. Probably. See you soon. Bye. Thanks for watching.